Channelnya Abah mak terbuka. Nah, jadi ini kami terbuka lihat ya. Jemaah minat maris ini insyaallah tolong doa nih. Aja Abah dulu alhamdulillah kado ada bajak gunung. No, ne Tadi sin ini. tilu tulung selain doa lah. Agak ni doa aku agak muat bodoh. Apa kita? Mana yang ilu tulung peralatan. Cepat aku doa. Aku pak aku tempat berdoa aja. Sedua doa. Asal alat dikeni go. Ayo. Kidang ke masalah doa doa kau. Siam nih ya. Ya doa saja sembahyang pa. Ini kan sembahyang muat mas nulung doa. Komyur. Kepang terima Tuhan doa. Kisah nagana. Ya aku dah kuhat sekejang-kejang gala pa. Apa hak film Ini aja- berseri Cuma nasi jadi ya. masalah pasing film kejang asal toko. Ini Dang- ada asing nes penting jalan. Dang ji maksudnya gul, dang namun ga nyo begini nyo begitu nih. Sebenarnya Ya, kenapa bulan kami bisa lagi semangat semangat. lain sebenarnya waktu film si dia film Sultan garapan sing hukum Oo. lawan aja lah. Oo oh, no. Ndo kita tahan ako pa huli bersambung ko ko do. Nah cuma uli permasalahannya anggota aku kira pak. 100 ribu. Abe. Kalau lima takut sih. Apa cawa? Tidak Oh, tidak apa ya namanya sana sih. Ah, ah, si seragam mo, oh, si seragam. Ya, api kadu ko seragam mo nego. Namuan amo. Ki seragam nang balut wa katus. Kiki laju ko seragam kan Kiki kan nanya kan iko nyago 300 ribu amo. Lah paham tu sana film na. Kena kamu nang libat lagi kejung kan dong. Maksud ko dang Lain uli sebenarnya uli juga. Lamun gak anggota. Oo, na maksud ko dang lamon ga. Lamun gak anggota. Kamu langsung permasalahan kau. Pandai cara ngaku gambar begini, tapi persin persin nih, makanya uli si menar si menar ko waktu na coba dogi ko pengambilan kiki Jakarta. Mm, Oh, nak dong ini pakai api dah nyanyi. Kira data. Oke. Eh, atas kabur. Sampai nimbul abah duli ada nihan. Ya. Kenapa? Jauh. Baca kikian sekian komedi jaga dong. Ya dan soalnya Nah, Begitu begitu kan. tian badak acara jematian wali. Ah, ah, najak kam sendiri. Bila Ano lagi terang bulan ng solas, may iwan. Yang pala lah ako sa nga mobilan sa iwan na ako at kilo selesai ako pa unjak lah ako baka ni ano di mata man sa ngumgulo ako iwa ko kilo ako. Memangnya ya kepatarang bulan iwasa gak kepa. Cakap tegala. Ah, coba. Emang nanti naga ada berani yang kita ngomong. Ini pasti napai sih kam na. Pirang coba ko pa anak hamo sa Kita cerita cerita pendek kena. Udah Ya kan kalau niko kan damon koleksi kasih ba. penonton. Tiga. Tiga. Udah kadu ke gonji loh, tapi udah uli putih pandai muat sih, tapi pandai sebuah cerita dari satu cerita ke cerita di ada ger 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 Berkaitan. ada ger ger no. Bahasanya Ger-ger ada nih, wat puncak-puncak nih Klimaks nih. Klimaks klimaks nih Ay, nanti sana ya. Ini maksudnya pakai film panjang. Yo kan Untuk dia biasa kok nyanyi 20 menit. film sih ya, yo, ya cuma biasalah 20 menit, 25 menit. Nah, yuk gua na bukan. Kenapa pakai kau drama Korea kau bahas ini ikuti bahasa Korea kan jadi lu pakai ngerti ini teks kau. Oh, ini ko pakai bahasa sih tapi mah. Api sini. Kan ono ki apa aja sih no problem lah. Agak bahasa api kau. Lain pakai bahasa justru mah agak pakai bahasa aduh gua primitif. Ah, Ya sih, ya. Lebih na. Lebih na. Api kelane ni ko film kelinci si kelincian tau di mak tahu sekali Oh, mau oh, oh, film. Ano sana nonton 3 jutaan penonton. Nah alil sampai baba baba baba. Mak tawa baru deh. Sekan nyawanya deh. Dong, kartun. Yo, oke sebenarnya coba pe alat nih. Jadi mana? Ma perlu mag Wala mo kesa oh, oh maperlu boomer-boomer kam. Jadi mesok Jiwo ko ko ba? Ambau. Tubang. Yung niya yung bang Di ba na kamu keso na kan alat eh. Ada pun kamu niya pila pila ang Kita ang ji ba? Ulang jadi kan nanti kita pika-pika jadi mahal yo lain mo na kam hagang na yo. Jadi tiyan pakanang Jawa untuk kam kan memang alaman alami. Ma, ona kadu kadu nane tiyan. Yun lebih alami primitif na. Lain selama ji maksudnya. Agak lebih alami ko. Lain artinya alur cerita lo kam lo lamun ma ma ha, si aneh kam haga. Ya, Kam menunjuk ko si nemuan. Boleh sebenarnya di Jadi nyata lah kok kayak kamu belum. Udah alam niya na ba? Allah. intinya kami kan memang pertama alami alami itu kan tidak menurut pada naskah. Iya. Tetapi apa yang kami ceritakan, apa yang kita ceritakan di sini itu Dah. satu tempat-tempat itu terjadi di situ. Nah, Jadi secara tidak langsung pernah. Pengalaman pribadi. Sebenarnya muat muat. Nasa pengalaman yang holon. Kamu kan Iya, oh, Kata kamu cerita. Ya iya, sudah pribadi di sini Kadang terjadi dong. Cerita cerita yang kamu muat. Jadi kadang memang ceritanya terjadi. Kalau mana apan apan nggak sih kamu ngobrol? Ya lalang-lalang ya gitu yang kaku jaminan. Ini pengalamanku nih. Makanya aku yo ya lain udah awak asalnya mau rasa iri jama parles. Nanti slash. Nah yo. Gagawa jama tian. Tian udah kan sistemnya nyanyi film udah sidi pakai kok lucu. Ya. Jadi mak masuk lagi. Jadi kam agak lah ya. Jadi ubah alur cerita bul. Biar abah tetap lalamun kan ide-ide ini tetap. Berarti Muat, muat. Si jelas. Si jelas lah yun. Si jelas kadu saka yo. Ti kama ti kami jama abah dulu dia kadu kami si kuku jama abah. Di channelnya abah kan kadu saka mo nih anji. Ya jama fans-fans nih abah yo. Alhamdulillah. Insyaallah kami mulai tiga upload yo. Pasangnya udah sih penyentuhan coba. Apa udah? Mana? Ayolah. Mik mau deh. Mak berlong sih ya. Mak berlong sih ya. Nah, jadi insya Allah ya. Alat dong pokoknya film. Wah, yang pakai kamera apa nih? Buat kamera hudinya, Pak. Podcast hudi gawo, kira mah enam. Ah, ya. Udah apa nata ruangan podcast ya. Jadi malam Kamera podcast kok, Pak. Sama harus mahal semua film tapi kan. Nah, jadi insya Allah kamu haga mulai ngegarap lo ya. Podcast. Oh, akun ya. Aduh, pa yun kung akun Facebook na di gaya mo na di Facebook na kam duit. Kamu ini film servis elektronik pak? Benar. Ini Jadi selesai tahu apa? Dia pin mau tenang ngawo dengan deh. Servis janda gitu. Jadi si pos dia takut terima-terima medo sejadi kan? Jadi badan abas ada jadi. Mulai na gitu mulai lu. Ada jadi, ada kok jadi. Kemau tak keluar cerita di Panyol, cerita nyata jangan Panyol. Karena sih uang aku. Jadi Panyol kan terkenal dengan parabola yo. Kayak pandai mau nih. Pas kebenaran cadang cuti, udah dan dan kos jadi. Jadi sekolah sedang gading. Bang iya saya nerima servis tip bah, dandan gue kasih. Beli sana. Lady ya tidak ada. Nyata saudara, Panyol dapat aja Panyol, lalang Panyol leo kena. Ya keuntungan ya. Namanya pandai sehingga cukup uang aku san. Cukup tenang. Anak kata aku kalau beli motor. Di servis keluar. Iya, jadi gojek. Ya masuk nah. Ya sebenarnya juga kenal keuntungan dia kan apa nanti kita masuk. Cara kerja sih bagus nah. Jatuhnya mahal. Agennya mahal. Ya, agen kan mahal sih jadi udah halu kan ada nih ya. Sehingga mahal kali ya mudah. Mahal yang mau di sana. Ajun jin aku batunya di tata. Ang kumuha. 15.000 bang iya di Selawi. Lalang lalang yang kan panyol. Kan nakatulisin panyol sa ako. Hindi ba mo? Boleh. Monggo kini tanya si Bakti sih ya. Bakti. Ane Abah. Kami mana nonton no, di ba? Ane Bakti, Abah, ane Abah. Say. Say. 10. Wah. Oh, Ano ba pwede yun? si minit halong mo. Ini waktu ini cuma Uli ka mababa yung matian mo. Tinggal no. Wala yung podcast sa uangan. Sementara pakai kamera ni unit. Tapi ya. Dacok gawe. Ada sih ini karena Bang Roy, problemnya kan di Audio. audio, enggak di mic-nya. Aha. Maksudnya, makanya pertama saya dibahas sama Bino adalah mic-nya yang bagus supaya suara-suara saya itu Coba main. sih pasti Lagi agak suaka suan story uli udi, oke kam colok langsung udi, maga cok dandan. Oh langsung ba ne. Oh, dan palit to ko. Oh yuli gabung tidak ya yo. Kinjikan hak cadang di mic dan Dado mo ni si lagu suakanya na. Iyo, ketina ini kan dacok yo wah. Da da da. Berarti suara yo, saya suara di mic, saya suara di kamera kan yo. Cadang dina dacok tak kali sejak kamera. Kali dua kali sih kamu. Mo kamera. Dalam DPD Bastian dia. Kayaknya turun di aku bedul gaung ya. Apa? Iya Bang Bastian. Bastian apa? Bastian Dewan DPD RI. Oh yo. Mana akunnya itu? Ah. Mana tampilan? Iya mah tahu tak aku sih Yang DPD nama RI na ba? DPD. Sula jila yo, uli kutinya sa gonjo ko Lah ini gila harusnya nih kuliah kan aktif di karang na demolihan ya. Yung mga kan cerita pas kami kumpul azmi kan ya. Bastian kan termasuk kan mga apa mengagungkan dan untuk jiwa lima itu seninya luar biasa. Termasuk saya itu subscribernya siapa itu betul ya. Ya nunjukinnya ini tokang ini dah timnya mana kan. Pertama ya belum puasa yo. Di bulan puasa lagi nah cerita nah luar biasa. Jadi kini ko tunggal eh. Iya sih sebenarnya itu saya kasih. Jadi ini masalah nga lo. Pak Bastian DPD RI ya. Kurang dia. Jadi kekurangannya alat ini. Selama ini kan Duit, Pak. selama ini dia pinjam. Langsung wah. Berapa kali pinjam online datang ke rumah? Udah segok-segok. Udah terus suara motornya. Sampai liomnya, aduh aib orang pandai gitu. Kan sudah disebar lah. Apa yang apa? Kisah mun na Soal kucing. napa sih kebak-kebakan nangkung sih kejang-kejang ga. Sudah aku akan mencoba Seperti biasa ki uli soalnya mau Ayo. di pembahasan. Ya perlu memang Jangan lupa aku menolak, jangan lupa. Jadi aku tahun yang pertama kan Aku berseris galau kamu nih, jadi mak pusing lah. Kamu coba aku pe servis elektronik nah, jadi jangan bangi harus haluan dengannya syuting keribang tentang dia, juyu dia. Tapi jadi paham nih gegoh nih panjul sih aku udah cerita. Nah cuma nih. Oh, jadi abah abahnya ngentak midudi gitu. Ah, tunggu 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 bang nong. Oh tinggal ngaku kau. Pace, kan beres kan doa. Langsung ditanya kamu. Benar ini ada. No? Oh, klimaks ini benar. Dengan mudi. Jadi caranya, aku sini lebih lebih parah servis apa? Si harga barang itu 100.000, berdandannya 3,5 nah. Jadi kira-kira yang beli baru lebih mahal servis. Harga ngedit menang, udah paham nih. Lah cuma nih ngedit menang. Ini kan kira kurangnya nih. Ya sekian, cek sekarang nah, baru beli baru 100. Nah, nek kan udah jadi, agak apa bakang gimana ya, Cak? Kalau kan sedang malah cuma kayak lagi ya, duit separuh kan kuku, bakang merjot aku lagi, harus lau kira. Ya mana itu kalau jasa emang. Bisa nggak keluar Jawa 4 tahun STM. 3,5 bisa aja harus diskon dah. Ah, 3,5 selalu diskon. Lah seragam sahur ya, Cak. Seragam kalau dicari cowok. Apa ya? Nanti malu lulus. Waktu jaga kan seragam kalau kita terpisah lah, pakai kebun. Tertanya. Iya, kamu coba tapi alat ya, suara ya. Suara. Ya kisah mun lagi maksudnya ki lagi 300-an. Lah langsung pesan ko binginji maksudku. Oh, iya. Kena. Kendali, kan? Oh, oh. Enggak kawan ya sulah. Dari itu nah. Iya, maksudnya duit nah, untuk tenang. Aku suka proses kau. Yo, ukus ko lang matusok pa. Langsung kena aku. Agak nih kamu di pa ya, buat ruangan kamu di desain podcast. Jadi stream. Bener mana kes-kes na ya? Mau maksudnya Iya, mak ngedok juga. Sebenarnya daco buatnya, tapi neroritan dulu di. Yo, tapi membe YP podcast harus. Ya. Inyan. Nah, udah pas nihan gitu di ruangan di nah udah apa? Ruangannya alil. Di ruangan nah udah apa? Ruangan Garasi ya, di. editing nih. Mm-mm. Di ruangan emakku di sia gitu. Nah, daco aku pakai gula. Ini udah harus studi kuat udah ya. Kuat tapi TV ya. Bidang kemana ke jiga walking edit. Aduh, tak aduh di dekat tengah Gampang ke ngedit sam. Ngedit Laptop aja mi dijab, no laptop tuh sung dijab kodo. Oh, daco gampang. Kia kepasan ngedit ngedit dulu. Kia ada transfer minang, betul dijab. Oh, agak cakap Kisah kene. nama dijab, gue sikam saka. Nah, aja kami luar warnet siwat web web bayar 2.000. Oh, cepat kan sekian puluh Mbps kan tuh. Brut, oh, oh. Mati itu kan menit buat nanti nyakak kono. Udah yang ngeliat film kamu di 300 MB paling. Heeh, aneh gitu juga. Mak sampai Iyalah, video. Baru jadi. Iyo, pias pun gua balak. Lihat tasa kado una filmora nah jadi ringan. Aduh ringan, kayak mana aduh daco di. Tumpai sa Ya memang kamu kayak ngeliat YouTube udah ya. Salah satu jam tayang udah emang harus sesuai. Maksudnya sesuai sih terwak terjadwal. Kayak jam 8 jam 8 lebih dingin tau. Yo, Dan berubah ya. udah nggak sampai setengah dingin kata. Yo. Saman penonton mudi, Oh, cakak nih mudi biasanya jak kamu upload jak menggeret. Oke di kita Mudi kita jangan awal lagi. jam 9 pagi kemarin Jangan malah lagi jiunya nanti. lagi. Bang HP ini. Kemarin lebih jam 4 jam 5. Ringan tasa 24 jam. Hah? Belum gua udah HP dulu. Corona. Nanti ada gak? Musisi Indonesia cedok nak ada kecil. Nah coba coba lagi. Yang lihat sama menit kuat. Jinya Nyanyi lihat. Etika. Iya iya iya. Aku roh lembarnya. Jadi belah jadi belah. Bagus lah. Iya, Bah. Pak. Mundo. Oi, bah. Bah. aja pendidikan kerendahnya etika tuh Bah. tinggi. Wih, wow. Nah, What CD udah Kan kan? saya nanya. Iku cuma percaya lah. Yo, oi. CD udah kan kita colok ke pakai lohe. oh. What? DVD. Hmm. Ah. Apa kepak di kalan-kalan kau damo. Cetuk. Maka nah, Gamon na TV balak lang ganda. Bukan mau nih, orang sih peresap lah. Jadi kepar sama kunong sa. Cak, kasih perisa baru lah bang aku. Anu jadi bukan nggak yang sabar. Tusuk Ya bisa wah wah ada cakane. samsa. Metode Oke atau muan itu wah. Tepat. Pertama sebelum kulkas, kedua pajak. kedua dibaca. Sehingga kalau Bang Bang tengok ku, baterai HP saka nah harus sok sok Ya, kulkas Coba aja di kulkas itu pajak. kuliah sa kapan sa bang macet lagi na sana. Kalau jadi kekut ya PCB. Sam luar kan dong sam. Tidak kau rahasia ya batak kena. Dia udah sepsa kiwa si cadang di dalam dia. Gila gila cok akal. Bapak dia tambah parah. Pandai. Ayan aku kayak namik na. Susan ko. Kalau nih pilihan kawa ada cuma telur bisa dia itu apa ya? Ya kan ki sih kan ki semakin balak Tidak seperti itu, wat ilmu-ilmu nih coy. Karena semakin balak aja yo. Kita harus aki loh. Jadi mau siapa kan pakai aki kan? Aki nih. Di mau sama pakai aki kan? Di mau. Sap sap. Kan pada tahunnya jadi mau ya pakai aki pada tiap. Ya calon pakai aki aki ya mungkin. Setrum mau. Setrum api ya. Iyo setrum. Iyo, kepala kok kan sipulnya. Pakai setrum. Igo ni sab na jeno, kan tebal aku mo kan lili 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 lili. Mual dia maga coy. Memang harus ada hitung-hitungan. Nanti nonton mana dah di Azmi. Salam jamaah Abdul, Bang Arman dan Bang Rory. Jadi bapak. Jadi bapak saja. Aduh aduh PS ni ngorong bapak. Ada ada pa ini ko pa video ko. Kado manis ka mo. Iya, Mo ani san ko. Mau jadi senang. Dinji mo. PC. Oo. Ano? Tabo-tabo pa mi. Inawa ko. Rohol na bapak. Baca kini ko si bapak ko rohol. Ki rohol sa kadua kuwa ba. Sapa? Anis. Anis siapa, siapa? Apa kau? Sapa kan? Anis. Anis siapa sapa? Ada apa apa? May. Yo asmi oo, yo asmi. May hani abah kan tabu-tabu pa ini ko niya wag ko rohol na bapak. Baca ki rohol si nga bapak jaman niko. Aga niko si nga bapak ko rohol. Pa ba? Ay mana ka? Ya do mana? Agak aku kan tuha tuha ni. Oh. Mata Pangkat pangkat tinggi niko. Baca niko si bapak ko di. Jone dijanggu. Jadi makanya ada Dagu ni kebulu dagu muan. Salim kay Om Rahul yang maabah. Kan udah sembuh kan? Nah. Tangi, mak tangi. Mak. Jauh aku bantu pakai kawai. Sembuh ya. Ya udah mana pinter lah. Enggak. Kayaknya sa aku tiada kesemuka kan buka. Mau sakit buka muka. Dang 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 simbuh dang sama Pak Hatus na din no? Luar negeri ragunya. Dang dang mau. Lebih gitu Lazada. Ini ada wala Lazada wa Buka bener kan? Lazada mo. di wa. Kisah nguan ke Lazada. Jadi awat mo ni Lazada. Kira kisah nguan ngahalu caw ko benar. Pakai akunku kan nyawa diskon na di Lazada na. Buat voucher. Lazada wa di Tokopedia wa. Ada sih gimana? Ya di Lazada na. Shopee wa. Lazada, Lazada. Si Lazada, cek Lazada. Udah sembuh ya, dah. Alhamdulillah. Sebenarnya kayak kamu dia, kayak lagi pakai sementara nih kau, kamu sama dia. Makin pun dah cok lah. Jadi mau sama kamu, Iya maksudnya mak api sementara sementara maksudnya kan usaha aku Sambil jalan. Sambil jalan. Ya ayo. Sambil handphone garap. dia. Oke ya. Sekarang istirahat pa ya, break pa ya. Ada pamuna yung taga. Dia ngerik tununnya apa? Jajak ko ba tundun mo ba? Awa lagi kekerikan na. Ya benar teraju keluar. Lagi moduskan. Benar 5 menit kemudian kadu Suluh. kadu suluh na sa kadu Ulang. aduh segala macam. Dah alok. Wah, ngerti ini kok.